السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الكريم. اللهم صل وسلم. على نبينا وسيدنا المصطفى محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل العقد من لساني قولي سجد أبو الله قولي صلوات السلام قبل رسول الله فلا تبارك dan seluruh sahabat sahabatnya. Bapak -Ibu, Ya Allah muliakan insyaAllah Seyukyanya kita menyambung pembahasan masalah Salat Iaitu tentang imam Namun berhubung dalam hitungan waktu yang dekat Kita akan menghadapi Kemuliaan Di dalam bulan Zulhijjah Iaitu berkorban maka ada baiknya kita mengulang kaji tentang hukum-hukum seputar masalah korban <coughs> <coughs> korban dalam bahasa fikih itu lebih sering disebut dengan al-udhiyah diambil dari bahasa dhaha aqyudhi ah ya jadi artinya sesuatu yang disembelih sedangkan menurut syariat yang disebut dengan Udahiyah yaitu zabhuhu hayawan makhsus dengan qurbah fi waktu makhsus itu menyembelih hewan tertentu atau hewan yang sudah ditentukan oleh Allah dengan niat mendekatkan diri pada Allah di waktu yang telah ditentukan, iaitu maksudnya di empat hari, sepuluh, sebelas, dua belas, tiga belas Zulhijjah, empat hari yang yang boleh melakukan penyembelihan. Nah, kita sendiri sering menyebut kurban. Jadi yang kurban yang kita sebut itu itu yang dimaksud adalah mendekat. Qaraba yaqrubu mendekat. Jadi kurban karena ada maksud mendekat kepada Allah, maka kita lebih sering menyebut kurban. Kurban ini termasuk salah satu syariat berdasarkan ayat Allah surat al-kautsar fasalli lirabbika wanhar Salatlah engkau kepada Tuhanmu Lalu wanhar Kemudian sembelihlah nah, Kalimat wanhar Sembelihlah Nahrun Itu artinya Tempat Diletakkan kalung di leher Itu Nahrun Maka disebut nahrun karena disembelih di bahagian leher hari-hari menyembelih disebut hari-hari nahar ya. lalu hadis nabi menyebutkan tentang kurban dari aisyah radhiyallahu anha ma amila ibnu adam amalan yauman nahri ahabbu ila allah min iraqatid dam kata rasulullah tidak ada amalan anak Adam Yang dilakukan pada hari-hari Nahar Iaitu empat hari Sepuluh, sebelas, dua belas, tiga belas tadi Yang lebih dicintai Allah Kecuali menyembelih ya. Jadi maksudnya Kalau ada amalan lain yang dilakukan di empat hari itu itu kalah dengan pahala kurban ya, nah, kalau ada amalan lain yang kita rasa mungkin lebih hebat daripada kurban lalu kita mengutamakan amal itu maka Nabi mengatakan tidak ada yang lebih dicintai Allah amal salih di empat hari itu kecuali kurban nah, misal bapa ingin membahagiakan isteri mulai dari hari raya Idul Adha dan tiga hari berikutnya buat program keliling Aceh. Ya, jadi isteri dibawa keliling Aceh. Habis dana sekitar tujuh juta. Karena merasa bahwa itu amal soleh. Nabi yang menyuruh untuk berbuat baik kepada isteri. Itu bagus. Tapi karena terjadinya pada empat hari itu Maka perlu diketahui membeli kambing dengan harga 3 juta itu lebih utama daripada membahagiakan isteri. Di 4 hari itu. Setelah 4 hari itu mau buat apa yang lain silakan. Nah, jadi jangan sampai kita bersedekah mencapai 5 juta di 4 hari itu tapi kurban tidak ada. Karena tidak ada amal saleh yang lebih dicintai di 4 hari itu kecuali kurban. Jadi jangan utamakan yang lain, berusahalah untuk berkorban. Kemudian Nabi menyambung. Kenapa Allah sangat <coughs> menganjurkan untuk berkorban? Karena pahalanya, eh, pahalanya terlalu besar. Sehingga Nabi mengatakan sambungannya, wa inna la ta'ti yom al Semua binatang yang engkau korbankan akan datang kembali di hari kiamat bikuruniha lengkap dengan tanduk-tanduknya wa fiha dengan tulang dan lemaknya wa dan bulu-bulunya jadi lengkap dia datang di hari kiamat kenapa nabi sebutkan sifat bulu tulang lemak tanduk karena waktu di dunia kita sudah mencincangnya jadi orang mengira dia tidak lagi bermanfaat. Sangat pengajian di luar saya kata. Jadi ketika orang sudah mentek-tek itu kambing, dikira tidak lagi bermanfaat. Hanya sekedar untuk makan. Maka Nabi ingin tegaskan binatang kurbanmu akan datang kembali di hari kiamat lengkap sebelum engkau sembelih lengkap seperti sebelum engkau sembelih bulu tidak terlepas satu pun dan untuk apa mereka datang untuk membela orang yang telah berkurban di hadapan Allah Subhanahu wa taala ini yang perlu kita camkan benar karena ini kejadian pak tidak masuk akal melawan logika sehat kita sembelih kambing atau sapi yang merasakan sakit tu sapi dan kambing hari-hari sebelum terjadi penyembelihan waktu kita ikat di atas gunung tu itu mereka tu galau mereka tu ada ada kegelisahan selaku makhluk Allah mereka tahu bahawa besok hari terakhir mereka hidup di dunia jadi kalau diikat kambing sapi berapa ekor di atas itu itu mereka saling berbicara. Ya, mereka mengatakan kiban nak susah ke? susah cik bacu kiban dah pegak maka oleh Allah lagi ni. Ha, kalau palak bacu ada meke. nah angkat dan kata lembut tu. Ada imeke ke motor kena baki bacu orang nah, itu mulai itu kegalauan itu. Cuma kita enggak faham. Kalau kita faham, berarti kita bapaknya lembu. Hmm. Ha, jadi, bagus enggak faham. Jadi, bapak ibu yang Allah muliakan, itu belum lagi di hari penyembelihan, begitu dilihat pisau, pisau nempel di leher mereka. Sakit. Bukan enggak sakit. Pak. Ha, sakit itu. Darah muncrat, lalu dimutilasi. Kecil-kecil nah, lagi dimutilasinya bahkan ada yang berpesan pada anaknya eh, itu berpesan ke anaknya waktu diambil dari kandang itu eh, ibu kambing ibu sapi mengatakan nak mamak pergi eh, jaga diri baik-baik eh, tahun depan giliran kamu nak memang manusia ini kurang ajar sikit <laughs> eh, contoh kan jadi berpisahan keluarga mandumna bak binatang binatang itu fi kulli kabidin ratubah hati mereka pun basah kata Rasulullah maka yang berbuat baik pada binatang diberi pahala kerana mereka punya hati mereka ingin ucap terima kasih tidak keluar bahasa itu anjing saja kita kasih makan itu terima kasih bang. anjing kenapa kucing hari ini sampai mencuri ke dalam rumah karena kita tidak memberi Makanya mereka terpaksa mencuri sendiri. Cuba kalau kita beri, tidak pernah ada kejadian kucing yang diberi makan lalu mencuri dalam rumah tidak ada. Nah, jadi karena dipikir oleh sebagian kucing ni manusia kreatif, mati, ya, saya cuma minta kepala ikan saja, cuma minta tulangnya saja pun tidak dikasih. Nasi-nasi basi pun boleh kata kucing, tapi begitu. Jadi semua yang merasakan penderitaan adalah binatang kurban kita akan bahagia saja makan bersenang-senang tapi masya Allah ketika di hari kiamat yang kita sakiti ini malah membela kita kan ini melawan akal sehat yang kita sakiti malah dia yang membela kita mereka datang di hari kiamat memohon kepada Allah untuk menyelamatkan orang yang berkorban ini ini tidak mungkin terjadi kecuali karena kemurahan Allah pada hamba. Jadi kata kuncinya satu, kenapa itu bisa terjadi? Karena taat. Kita melakukannya karena taat, bukan karena benci. jadi Allah tundukkan binatang karena ketaatan kita pada Allah. Sehingga mereka tidak benci kepada kita. Sebenarnya kan enggak kayak gitu cerita normal hidup. Ibu dipukul Mas suami. Ditonjok di mata, mata bengkak. Hidung rapat. Gigi rontok. Difisum banyak sekali yang harus difisum Adakah seorang isteri akan mengadu di hadapan Allah nanti? Ya Allah, dia yang telah menumbukku, meninjuku, yang menunjangku. Macam model dia. Ya Allah, masukkanlah dia ke surga Ya Allah, berapa nena cerita lagi Tidak ada, sebelum mati pun Sudah didoakan masuk neraka ya. Sebelum mati Sudah didoakan oleh isteri yang Korban ini, untuk masuk neraka suaminya Jadi ini melawan akal sehat Kenapa? Karena Tidak layak cerita itu terjadi Kita sakiti, tapi dia datang Membela kita Tapi kerana kita lakukannya kerana taat Terjadilah cerita itu Nah, jadi oleh kerana itu bapa Ibu yang Allah muliakan Ini kelebihan pertama di hari kiamat Orang-orang yang berkorban Kemudian disambung oleh Nabi Wa inna dam Sesungguhnya darah layak min Azza wa Jalla bimakanin Qabla ayyaka alal arz nah, Jadi kata Nabi berikutnya darah dari binatang yang engkau sembelih lebih dahulu sampai di sisi Allah sebelum jatuh ke tanah padahal sunnah ketika menyembelih kambing menjatuhkan ke tulang rusuk yang kiri jatuhkan ke tulang rusuk kiri baru <coughs> disembelih otomatis leher itu hanya terpisah dari tanah sekitar 1 cm kerana dia sudah jatuh ke rusuk kirinya tapi ketika kita sembelih darah muncrat itu kan kan cuma satu senti berbeda dengan tanah itu 0,0 sekian detik itu dah jatuh ke tanah apa kata Nabi sebelum jatuh ke tanah darah itu sudah duluan sampai di sisi Allah begitu cepatnya Allah terima orang-orang yang berkorban begitu cepatnya ha, syaratnya kalau urusan kurban ini syarat yang paling utama kalau mau dapat pahala begini jangan berkorban dengan harta yang haram. Ha? Ha, jadi jangan ambil harta haram untuk beribadah kurban. Karena dipastikan tidak akan diterima sama sekali. Nabi telah menyatakan Inna Allah wa la yakbalu illa ta'ibam. Allah itu baik dan Allah tidak akan terima apapun kecuali dari sumber yang baik nah, nanti ada syarat-syarat teknisnya eh? syarat teknis pada kurban yang tidak dibolehkan yang menyebabkan tidak sah kurban baik, kita sambung di ujung hadis Nabi mengatakan Fautibu biha nafsan maka bersemangatlah engkau untuk berkur berkurban nah, disuruh bersemangat untuk kurban berikutnya hukum berkurban Imam Hanafi mengatakan wajib nah, dari empat mazhab Imam Hanafi mengatakan wajib kenapa Imam Hanafi mengatakan wajib yang pertama kerana beliau mengambil ayat Allah wasallilirabbika wanhar kalimat wanhar sembelihlah itu berarti suruhan dan setiap suruhan bermakna wajib Kata Imam Hanafi nah, Itu dalil yang pertama nah, Kemudian yang kedua Ada hadis Nabi Iaitu riwayat Ahmad Ibn Majah Dari Abu Hurairah. <coughs> Rasulullah pernah mengatakan Man wajada si'ah Barang siapa yang Sudah Mendapatkan kelapangan harta Falam yudahi tidak juga berkorban fala yaqrabanna musallana jangan dekat-dekat dengan musalla kami ini hadis ini dengan derajat yang hasan siapa yang sudah punya kelapangan harta lalu tidak berkorban jangan dekat-dekat dengan musalla kami maksud jangan dekat dengan musalla kami adalah ancaman nabi engkau bukan bahagian dari kami Nabi benci kepadanya seakan-akan Nabi ingin mengatakan engkau bukan umatku engkau tidak layak mendapat syafaatku engkau kaya tapi engkau tidak berkorban nah, ini hadis ini Pak, dipakai oleh Imam Hanafi dijadikan dalil Nabi mengancam tidak mungkin Nabi mengancam pada perbuatan sunnah karena perbuatan sunnah boleh ditinggalkan pasti Nabi mengancam pada perbuatan wajib maka Imam Hanafi mengatakan kurban itu wajib. Ha, begitu pandangan mazhab Hanafi. Lalu tiga mazhab lain Maliki, Syafi'i dan Hambali mengatakan sunnah muakkad. Wa yukrahu tarkuha lil qadir 'alaiha. Kurban itu hukumnya sunnah muakkad makruh orang kaya meninggalkan kurban makruh yang sudah mampu tapi tidak berkurban makruh ini posisinya bukan sunnah biasa ini sunnah muakkad mendekati wajib kenapa bisa imam-imam yang lain mengatakan sunnah muakkad <coughs> pertama karena ada dalil lain karena ada dalil lain yang memalingkan makna wajib mereka menyetujui bahawa ayat Allah wanhar lalu Nabi mengancam bukan umatku jangan dekat dengan musala kami namun ada dalil lain yang memalingkan makna wajib mana dia di antaranya hadis ibnu abbas hadis ummu salamah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan iza ra'aitum hilal zilhijjah kalau engkau sudah masuk ke satu Zulhijjah kata Nabi di tanggal 30 ni masuk satu Zulhijjah maghrib 30 ha, tanggal 30 maghrib itu ha, tanggal 29 maghrib itu sudah masuk satu Zulhijjah tanggal 29 Juni ini. Karena besoknya tanggal 1 itu sudah hitungan 1 Zulhijjah. Apa kata Nabi yang sudah memastikan berada di 1 Zulhijjah wa arada ahadukum ayudahi dan barang siapa yang ingin berkurban. Nah, bahasa ini para imam yang lain mengatakan Nabi kan mengatakan wa arada siapa yang pingin berkurban. Nabi enggak mengatakan wajib. Nah, jadi makna wajib tadi terpalingkan menjadi makna sunnah muakkad. Nah. Lalu disambung oleh Nabi, "Falyumsik an sya'rihi wa adzfarihi." Barang siapa yang sudah punya kurban ya. jadi yang sudah punya kurban atau berkeinginan berkurban, ini wang dah ada ni, tapi belum beli kambing dari tanggal 1 Zulhijjah atau tanggal 30 ni Itu hendaknya Tahanlah Jangan lagi mengganggu bulu-bulu Dan kuku-kuku Kata Nabi Bulu dan kuku siapa? Bulu dan kuku pemilik kurban Bukan Kurbannya ya, Pemilik kurban Kenapa disebutkan itu? Disebutkan Hikmahnya yaitu agar bulu-bulu dan kuku-kuku itu menjadi saksi di hari kiamat bahwa kita adalah orang yang berkorban karena Allah sekaligus memasukkan tubuh orang yang berbulu itu dengan orang-orang yang berkuku itu ke dalam surga Allah begitu hikmahnya makanya ni bapak ibu yang sudah niat kurban walaupun belum beli ni tanggal 1 Zulhijah ni jangan lagi cukur-cukur eh, jangan cukur kumis jangan cukur rambut jangan potong kuku jadi kapan bersih-bersihnya sebelum maghrib hari terakhir sebelum masuk 1 Zulijah ha, itu bersih-bersih di situ ibu-ibu ha, ingatkan suaminya kalau lupa diingatkan nanti hari raya Idul Adha karena dia suami ada yang model lupa bersih-bersih Pak. -bersih. Itu sebelum Idul Adha dia sudah memang model tipe ke panjang oke okay, panjang oh, okay. belum. Berarti tambah 10 hari lagi kan ke depan enggak bisa ganggu. Ha, nanti dia milik kurban waktu solat Idul Adha tu. Ha punuh mandu ngom mandu. Eh kapan dibolehkan kembali mencukur selesai disembelih binatang kurban kita? Bukan waktu hari raya. Kapan disembelih? Oh panitia bersepakat menyembelih binatang kurban kita di hari raya keempat. Oh hari tasyrik ketiga. Terpaksa lah kita bersabar lagi. Ya, memang udah gatal kali. Jadi kat mana kita buat? Ya, Tunggu lah. Ha, makanya cuba WA panitia lah. Bagah bacu. Aku ha, teli kedai jadi ini pak makanya jangan lupa bersih-bersih sebelum satu Zulhijjah nah, itu hukumnya sunnah jadi yang intinya apa tadi Nabi mengatakan yang pingin berkurban, nah, itu menjadi sunnah lalu ada hadis lain dari Ibn Abbas Sami'atu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul aku mendengarkan Rasulullah berkata kata Ibnu Abbas salasun hunna alai alayya fara'id wa hunna alaikum tatawwu' kata Rasulullah ada tiga perkara bagiku wajib bagi kalian sunnah ada tiga perkara bagiku wajib bagi kalian sunnah apa saja yang pertama al-witru salat witir yang kedua wan-nahru berkorban jadi Nabi wajib kurban tapi umatnya sunnah berkorban wassalatu duha dan salat duha Nabi wajib umatnya sunnah jadi bahasa ini adalah bahasa Nabi yang menunjukkan bahawa ternyata kurban tu Nabi pernah mengatakan sunnah bagi kalian hanya wajib untukku. Maka Nabi enggak pernah meninggalkan kurban sampai tahun terakhir Nabi beliau berkurban seratus ekor unta, bukan seratus ekor kambing, seratus ekor unta. Satu unta sekitar dua puluhan juta. Nabi berkurban dua m. Nabi sembelih sendiri kerana sunnahnya sembelih sendiri ya, tapi yang enggak mampu jangan nanti terbalik masalahnya nanti padang tipak kami yang mati dan kan jadi Nabi menyembelih 63 ekor disesuaikan dengan umurnya enggak sanggup lagi pada 63 ekor itu seperti memberi isyarat ini tahun terakhir sudah capek kali ini 63 ekor sembelih sendiri kan kuat sekali Nabi tu selanjutnya beliau menyuruh Ali bin Abi Talib untuk menyambung yang tersisa nah, itu hadis yang kuat sekali 100 ekor Nabi menyembelih unta nah, kita baru satu ekor karu Musabah dunia apa update status, foto kambing Alhamdulillah, tahun ini aku bersamamu, Ya Allah Melalui kambing ini, mudah-mudahan aku masuk surga. Habis sabo Facebook, trum trum boleh ho oh, ho. Karena pokonya, kadang-kadang kita ini amal sedikit, tapi menghapusnya itu yang banyak. Amal sedikit, sudah sedikit dihapus lagi itu semuanya. Ha, makanya jangan bangga-banggakan kurban kita. Masih banyak orang lebih hebat berkurban daripada kita. Ya. Baik. Jadi kalau begitu ini menjadi sunnah, karena bahasa nabi. Lalu ada dalil lain yang menyebutkan anna Abu Bakar, anna Abu Bakar dan Umar kana la yudhahiyan. Pernah Abu Bakar dan Umar meninggalkan kurban. Jadi sengaja tu Abu Bakar enggak kurban, Umar enggak kurban. Kenapa? Makhafatan antara nazalika wajiban. Karena khawatir umat akan mengira itu wajib. Kalau Nabi enggak bisa tinggalkan karena wajib bagi beliau. Tapi Abu Bakar ingin menunjukkan bahawa ...korban bukan wajib... ...maka ditinggalkan sekali... Ha, ...karena Abu Bakar dan Umar tahu... ...mereka jadi panutan setelah Nabi... ...ditinggalkan tujuannya... ...supaya umat tidak mengira... ...bahawa korban itu wajib... ...tapi itu amalan itu hanya boleh pada... ...Abu Bakar dan Umar... ...dan orang-orang yang khalifah Rashidin... ...tidak berlaku bagi kita... Wak. ...jadi ketika ditanya... ...Hana nak korban? ...Hana tunjuk... ...lu nak pernah orang... Ha, ...bahawa korbannya Hana wajib... Ha, saya mau ajarkan orang kurban tu enggak wajib. Dipikir dia jadi penutan, mak. di komplek tidak jadi penutan, apalagi tempat lain kan. jadi itu tidak berlaku pada pribadi kita. Yang kita tetap disuruh setiap tahun berkorban. Nah, jadi ini yang menjadi alasan kenapa kurban itu menjadi sunnah muakkad. Baik. Ya. Berikutnya, tambahan hukum dari mazhab syafi'i wa dalilu syafi'iyah annal udhayah sunnah kifayah likulli baitin ini penting mazhab syafi'i mendetilkan bahawa kurban itu ya, sunnah mu'akad tetapi untuk satu keluarga itu hukumnya sunnah kifayah ya eh? dia hukum dasar sunnah muakkad tapi untuk setiap keluarga itu hukumnya sunnah kifayah apa maksudnya dalam satu keluarga ha, jangan jangan sampai enggak kurban satu pun paling kurang satu orang ada yang kurban dalam keluarga mana dalilnya yaitu hadis dari Mikhnaf bin Sulaim Qal kunna wuqufan ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kami pernah suatu saat berdiri bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa sami'tuhu yaqul. Lalu aku mendengarkan Nabi berkata, "Ya ayuhan nas, wahai orang-orang atau manusia, ala kulli ahli baitin fi 'amin fi kulli 'amin udhiyah." Kata Rasulullah, hendaklah satu keluarga setiap tahun ada kurban kata Rasulullah hendaknya satu keluarga satu tahun atau setiap tahun ada kurban. Kata Rasulullah. Di sini menunjukkan dalam satu keluarga sunnah kifayah satu orang hendaknya ada setiap tahun. Jangan sampai tidak satu pun dalam keluarga itu berkurban. Maka terkena kemakruhan kalau mereka mampu dan Allah bisa cabut keberkahan keluarga itu. Nah, jadi di sini, pembicaraan berkembang. Kan, kan muncul pembicaraan tentang uh, apakah setiap orang wajib kurban dengan namanya masing-masing. Tidak bolehkah kalau seorang suami yang berkurban uh, lalu kemudian pahalanya untuk bersama. Uh, sudah terjawab. Bang? Uh, bahkan mazhab syafi'i paling kuat mengatakan satu orang berkorban dalam satu keluarga pahala untuk semua, semua. Eh, saya cek ke dalam kitab tuhfah eh, oleh Ibnu Hajar Al-Hasami juga mengatakan itu Imam Nawawi dalam kitab Majmu' Syarah Muazzab juga mengatakan itu Imam Ar-Ramli dalam fatwa Ar-Ramli juga mengatakan itu bahawa satu orang dalam keluarga berkorban pahala bersyarikat untuk semua Nah, jadi misal seorang suami berkorban seekor kambing atau bersyarikat pada tujuh uh, pada satu sapi bersama orang lain. Si suami itu korban tapi pahala dibagi bersyarikat untuk semua. Siapa yang dimaksud dengan semua? Dia jelaskanlah kita-kita Syafi'iyyah. Ya. ya. Bisa jadi yang dimaksud semua, kerana maksud semua itu banyak. Siapa mereka yang dapat pahala dari kurbannya seorang ayah rumah tangga? Pertama orang yang duduk di rumahnya. Yang yang tinggal satu rumah. Sampai disebutkan bahawa bisa jadi pembantunya dapat, oh ada sekuriti yang tinggal di rumah itu, sekuriti pun dapat. Ya. Ni pahala ni ceritanya ni. Ya. Kalau isteri sama anak jangan tanya. Oh isteri ada empat, empat empatnya ada empat supaya enggak ribut. Karena yang selama ni yang buat ribut ada satu dapat, tiga enggak dapat. Ha, empat empatnya ada empat. Okay. Lalu ada yang berpandangan seperti Ibnu Hajar Al Asami dalam kitab Tuhfah beliau menyatakan yang dimaksud iaitu orang-orang yang ditanggung nafkahnya oleh si, pe, um, si pemilik kurban. Siapa yang ditanggung nafkah? Oh, di situ ditanggung nafkah isteri anak rupanya ada anak kuman ya, kerana meninggal sudah yatim bapaknya ditanggung nafkah semua yang ditanggung nafkah oleh dia dapat mamaknya ditanggung nafkah dapat pahala dari anak yang berkorban ha uh, jadi begitu pak jadi jangan jangan begini kerana selama ini orang uh, mengira harus pakai nama orang itu baru orang itu dapat pahala maka muncullah permintaan isteri abang enak tahun lalu pakai nama abang. Ya, abang sudah sudah ada kenderaan. Nanti kembalinya tu dipulangkan ke kenderaan tu. Nah. Kami kayak mana? Ya, sudah di dunia, idronenjat tero naik paju mi. di akhirat pilung tinggal sid dikut. Nah, ya, sampai dekat gitu isteri merenggek. "Tahun ni taruh nama saya." Oh, akhirnya muncullah nama di dinding nama isteri. Padahal uang-uang semua Uang suami kan ha? ha, kenapa karena isteri harus dapat pahala juga berarti tahun itu suami enggak dapat pahala karena pakai nama isteri karena pemahamannya begitu kalau enggak ditaruh nama enggak dapat pahala nah lalu kemudian permintaan isteri berikutnya kita berdua sudah selamat ada kendaraan, kayak mana anak kita yang 10 orang ni si abang cuba lihat kayak mana air semayang hana paling kurun hana paling kurun kan merempuk anak kurban ha, taruh lagi nama tahun berikutnya nama si anak pertama 10 orang anak, satu orang isteri pertanyaannya, tahun berapakah suami mendapatkan pahala kembali? <tiklah>. tahun ke-12 baru menempuh kan cukup bangai lah kau ni Pak. dia pakai uang dia semua punya dia, tapi pahala tak dapat gara-gara taruh nama orang lain nah, ini pemahaman yang berkembang padahal sebenarnya tidak begitu itu tadi baru kita sebutkan pemahaman dari mazhab Syafi'iyah dalil-dalil mendukung semua pertama nabi sallallahu alaihi wasallam ketika berkorban ada dua kambing kabshain amlahain akranain nabi pernah berkorban dua kibas gemuk putih besar makanya orang-orang yang gemuk putih besar yang ikut berkorban okey nah Kambing yang pertama Nabi mendoakan untuknya dan untuk umatnya. Kambing kedua, kibas kedua, Nabi berdoa Allahumma hadza anni wa an ahli. Ya Allah yang ini untukku dan untuk keluargaku. Satu kibas. Hadis sahih. Lalu kemudian ada hadis dari Ayyub Al-Ansari yang menyebutkan kami di masa Nabi pernah seorang seseorang sahabat mendatangi Nabi dan memberikan kurbannya uh, Hati memberikan kurban dia bertanya ke Nabi, dia ingin berkurban untuknya dan untuk keluarganya. Dan Nabi mempersilahkan untuknya dan untuk keluarganya satu kibas. Nah, eh? nah jadi apa ibu yang Allah muliakan tidak usah ragu, enggak perlu ganti-ganti nama sampai harus merasa enggak ada pahala. Tugas ibu, tugas istri dorong suami agar berkurban. Itu saja tugasnya. Eh? Jadi kalau tak cukup wang, tambahkan. Jadi yang tak bersyarikat yang mana pada jumlah itu yang tak boleh bersyarikat pada jumlah satu kambing harus satu orang, satu sapi boleh tujuh orang maksimal. Lima orang lebih bagus, dua orang lebih bagus. Oh dia mau kurban satu sapi satu orang itu dahsyat. Eh? tapi boleh bersyarikat tujuh orang seperti mengumpulkan tujuh kambing. Jadi enggak boleh bersyarikat lebih daripada itu. Isteri mengatakan ke suaminya, "Bang, tahun ini kita kurban berdua. Harga kambing 3 juta. Kita berdua kurban." Ya, eh, abang 2 juta 900, saya 100 ribu. <Susur> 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 Dengan tertuh dia <-mur>, yang pahala raya. <Susur> <Susur> uh, dah. Langsung batal kurbannya. Karena diniatkan berdua satu kambing yang boleh bagaimana? Abang berapa enggak cukup uang? Yang ada uang sama abang berapa? Kata si abang, yang nak tertulis be, ah, uh, kata tertulis be, berarti uh, ditanggung mak istri dua juta sembilan ratus ribu lagi. Ini suami ni, suami kurang ajar ni. Eh, Masak tertulis be, tegak yang nak modal? Iji kopi ti urom, minum kopi tiap hari. Eh, semua peralatan motor dia sanggup beli, tapi untuk urusan korban dia tidak ada wang ya entah sudah habis duk chip saya tidak tahu. Ya. Jadi isteri tambah atau suami tambah ke isteri. yang penting salah satu dari keluarga, enggak mesti suami. Isteri berkorban juga begitu, dapat pahala suami, dapat pahala anak. Itu sudah sudah terjamin <coughs> melalui dalil, sekaligus pandangan mazhab-mazhab juga mengatakan itu. Nanti Imam Malik juga sampai membagi mana orang-orang yang dapat pahala. Ya, jadi enggak perlulah sampai pindah-pindahkan nama setiap tahun bapak saja sudah pakai nama nanti ada satu penyakit lagi ini nanti di ujung halaman baru dapat nama. <tuk> namun tidak mengapa kerana ini penting ya. ada yang memakai nama almarhum eh ya. sering saya lihat kadang-kadang itu saya belum cek kanan nan kurbun biasanya di masjid-masjid itu ada nama kurban, ada yang tertulis untuk almarhum ayahnya, ibunya. Baik. Bagaimana hukum berkurban atas nama almarhum? Wa qala Asy-Syafi'iyah. Ini saya selang terus ke halaman terakhir, Pak. Nanti kita pembahasan berikutnya baru teknis-teknis uh, di, di lapangan. Ini perlu dua pertemuan minggu berikutnya ya waqala syafi'iyah berkata mazhab syafi'i ini dikutip dari kitab mughnil muhtaj kemudian kitab mahalli alal minhaj ya. dijelaskan yang pertama yang dibahas al udhiyah alal ghair bagaimana hukumnya berkorban atas nama orang lain yang masih hidup yang masih hidup dulu bapak mau kurbankan atas nama saudara atau ada anak yang masih kecil ya, berkorban atas nama dia apa kata mazhab syafi'i la yudahi anil ghair bi ghairi iznih tidak sah kurban kepada orang lain yang masih hidup kecuali dengan seizin orang yang kita niatkan itu ya, jadi misalnya ni mamak kita masih hidup kan lalu kita diam-diam ingin kurban ke mamak kita taruh nama mamak mamak tidak pernah kita telefon Enggak pernah kita kasih tahu bahawa dia ada kurban di tangan kita. Nanti habis kurban, baru kita waktu hari raya pulang, baru kita bilang, Mak, tahu enggak Mama apa? Ada surprise untuk Mama tahun ini. Mama ada kurban. Kami yang kurban untuk Mama. Ha, ini anak bangai ini ternyata telah melakukan kesalahan besar, Mak tidak sah kurban untuk si mamak itu kenapa? yang punya kurban aja tidak tahu apa-apa karena setiap ibadah syarat pertamanya niat jadi yang punya kurban si mamak yang dia inginkan kurban itu tidak tahu apa-apa, bagaimana mau diterima tak ada niat pun dia dia tidak ada rencana kurban, hanya ke depan Buka mama, eh oh, hai bangai pekah hangka bet, nah aku bet, tapi nak kujak subuh, kujak malam, kata nah, ni. Makanya ada yang kadang-kadang enggak tahu bahawa itu enggak boleh. Jadi kalau berniat kurban untuk orang yang masih hidup, kasih tahu dia, ni ada kurban ya. Jadi dia otomatis tahu dengan terbersit niat, oh ada kurban saya tahun ini. Nah, cuma kita memberi kurban ya, atau kita niatkan atas nama orang lain. Ya. Kasih tahu. Nah kemudian bagaimana kalau, oh termasuklah kurban untuk anak-anak. Sebenarnya dalam mazhab syafi'i, nanti di halaman berikutnya, enggak disunahkan kurban untuk anak-anak yang belum balik dan berakal. Karena sebenarnya kurban itu untuk dari dia muncul dari hartanya ya, dengan kesadarannya ya, tidak disunahkan dalam mazhab Syafi'i berkurban tu anak-anak. Kita tanya oh, mana? Ia eh, kenderaan bunuh. Sebenarnya hadis kenderaan itu pak hadis bermasalah. Sayangnya kita kadang-kadang menyampaikan ke orang itu enggak peduli hadisnya bermasalah atau tidak enggak peduli. Yang penting nak hadis. Kan itu menjadi kebiasaan hari ini. Ya. Rasulullah berkata, "Ifrahu afrihu matayakum fa innahu dhahayakum uh, afrihu dhahayakum fa innahu matayakum yaumul qiyamah." Perbaguslah kurbanmu karena akan jadi kenderaanmu di hari kiamat. Sebahagian besar para ulama mengatakan hadis ini mungkar. Hadis ini mungkar. Ada yang sebahagian mengatakan dhaif, tidak lemah sekali. Ini tidak bisa dijadikan sebagai hujjah Naik sapi, naik ayam kambing di titian sirat. Karena ada hadis yang lebih kuat, lewat Muslim menyatakan, kita ini waktu melewati titian sirat tergantung amal. Amal banyak, kita terbang seperti kilat. Ada yang terbang seperti burung. Walaupun hak Allah, hak Allah untuk menaikkan kita ke atas kambing, ke atas sapi, namun cubalah berfikir, bendanya yang dinaikkan, Maka kita yang suka memberi pinjaman mobil kan bisa naik mobil juga kan Ada orang sakit, tetangga sakit, lalu kita bilang pakai motor tolong Kan berhak juga kita naik mobil. Berarti yang paling hebat nanti siapa? Yang naik pajero bagah aja. Kan begitu ceritanya. Maka melogikakan sesuatu dengan dalil yang kurang kuat itu tidak cocok. Bayangkan kalau tujuh orang bersyarikat pada satu sapi, tujuh-tujuhnya naik ke atas sapi, Tujuh-tujuh ada ada nampak. Tu orang ketujuh sudah pegang dia ekor. Kata orang yang di belakang tadi, "Wate dunia ada yang sama-sama kurban wate lagi nyau pakai long bak likut lagi nyau." Ha, itu makanya pertama memang dalilnya tidak kuat itu masalah-masalah naik. Tapi dijadikan sandaran paling hebat hari ini sehingga muncul di kalangan orang awam pindah-pindah nama tadi. Kenapa? Karena takut enggak ada kenderaan. Begitu ininya. Padahal kitab, -kitab Syafi'i jelas menyebutkan tentang pahala milik bersama. Nah, jadi pertama tak nggak perlu berkorban di atas nama orang lain yang kita tidak minta izin. Kalau mau korban minta izin. Sekarang sama si bayi, sama si bayi bagaimana minta izin sama si bayi? Anak baru umur 2 tahun, bagaimana ma, uh, anak, mama korban untuk ya anak? Mana ada tahu dia masalah itu? dia nggak tahu tujuan kurban itu apa ya. nah jadi oleh karena itu ini perkara pertama tentang tidak sah berkurban kepada orang hidup kalau tidak ada izin yang kedua wala ammayitin ha, mazhab syafi'i juga mengatakan tidak sah berkurban untuk orang yang sudah meninggal illam yusabiha kalau dia ketika hidup tidak pernah berwasiat untuk kurban untuknya ayah kita, mama kita enggak pernah mengatakan bahawa nak kalau meninggal tolong dua tahun kurban tu ayah. Enggak ada wasiat itu. Kalaupun ada wasiat harus diambil dari hartanya. Simpan hartanya itu enggak boleh jadi warisan. Ya. Eh? Ini tidak ada wasiat. Lalu karena kita ingin berbuat baik, kita memakai nama almarhum. Apa kata mazhab Syafi'i? Tidak sah tidak sah berkorban di atas nama orang yang sudah meninggal selama tidak pernah diwasiatkan. Kenapa? Dalilnya surat An-Najm ayat 39 wa anna laisa lil insan illa ma sa'a. Manusia itu hanya dapat bahagian dari apa yang diusahakan di waktu hidup. Jadi ke mana ayah kita enggak dapat pahala kurban, kita pingin mengirimkannya. Ayah dan ibu kita almarhum tetap dapat pahala Tapi bukan pahala kurban Pahala anak saleh yang menyambung kesalehan. Dari mana anak ini belajar kurban? Rupanya ayahnya waktu hidup dulu nak Kalau ada wang kurban Baik tu wakal kurban Tiap-tiap tahun diajarkan Itu perbuatan itu termasuk Waladun salihun ya da'ulah Anak saleh yang berbuat baik untuk orang tua Dikirimkan tapi bukan pahala kurban Ah. Ha. Lalu disambung sedikit lagi fa in ausa biha jazaa tapi kalau diwasiatkan silakan lakukan wa bi isahi takaulahu dan kurban itu sah. Na ha. namun wa yajibu at tasadduq bi jami'iha daging kurban itu harus dikasih semuanya alal fuqara kepada fakir miskin. Walaysa limudahiha, mudahiiha wala lighairihi minal aghniya al aqall minha tidak boleh dimakan oleh ahli waris eh, yang berkorban tu almarhum yang mewasiatkan ni kalau diwasiatkan ni misal terjadi kurban enggak boleh dimakan oleh ahli waris yang berkorban untuk nak ayahnya atau ibunya juga tidak boleh dibagi kepada orang kaya kan sebenarnya pembagian daging kurban kan tiga sepertiga makan sepertiga kasih ke fakir miskin sepertiga suka-suka suka-suka kita Pak. jadi hak pemilik kurban itu 2 per 3 eh, Dua 2 per 3 1 3 simpan di kolkas makanlah kata Rasulullah kata Allah fakulu minha makanlah sepertiganya lagi wajib kepada fakir miskin sepertiganya lagi suka-suka pemilik kurban ah suka-suka pemilik kurban enggak mesti orang miskin kita mau kasih ke saudara kita mau kasih ke pembantu kita, ke teman kantor eh, supaya waktu proyek keluar kita dapat duluan kan? terserah dibolehkan, tidak mengapa oh kasih ke panitia hanya bacut ke panitia, makanya panitia yang mau makan-makan di hari penyembelihan itu harus meminta izin dari pemilik korban ini apa yang kumpul pemilik korban jid dah masak bacut untuk ongkoh, uh, ongkoh kan untuk me, menjadi pelipur lara panitia. Ha, maksudnya baik hadat nalah yang dimakan cok dah capek sembelih ini sembelih itu kan. Boleh sedikit kita itu harus izin daripada pemilik kurban. Dan pemilik kurban berhak dari sepertiga untuk yang suka-suka tadi. Ha, jadi enggak boleh sembarangan panitia langsung potong enggak ada izin. Karena semua itu Pak, itu miliknya pemilik kurban. Panitia itu apa? Itu cuma wakil dari pemilik kurban bukan amil, enggak ada cerita amil dalam kurban. Karena selama ini ada yang mengira itu amil. Jadi ada hak amilnya, hak amilnya. Hana amil. Tidak ada amil dalam kurban. Semuanya harus izin dari pemilik kurban. Harus izin. Ha. jadi kalau begitu kata mazhab Syafi'i khusus kurban yang diniatkan untuk orang yang meninggal enggak boleh diberi kepada yang suka-suka tidak boleh dimakan oleh si yang jembelih Semua harus dibagi kepada fakir miskin. Kenapa begitu? Li ta'azzur iznil mayyit fil akal. Karena mayat tidak pernah memberi izin untuk dimakan dan dibagi suka-suka. Apalagi tujuan untuk si mayat adalah apa yang dimakan oleh fakir miskin mengalir pahala kepada si mayat. Jadi tok cuma boleh untuk golongan fakir miskin kalau diniatkan untuk orang meninggal. Itu dalam mazhab Syafi'i. Hanya karena kita beramal dengan mazhab Syafi'i, Maka enggak wajib bermazhab Syafi'i. Tamin hari-hari kita beramal dengan mazhab Syafi'i. Maka enggak perlu lagi taruh nama-nama almarhum kecuali diwasiatkan. Jangan berniat untuk orang meninggal. Mohon saja ke Allah, ya Allah kebaikan kami ini kirimkanlah kepada orang tua kami. Dapat, itu pasti dapat. Kalau mazhab lain, Sekedar pengetahuan, bab jangan beku sekali hati. Oh benar ni. Sampai kita bilang sama orang haja haram ada pandangan lain ya, ini sekedar wawasan wa al maliki ya kalau mazhab malik mengatakan apa wa kuriha fi'luha an mayyitin makruh me, apa melakukan kurban kepada si mayat illam yakun anha ayyana qabla mauti selama tidak diminta oleh si mayat ketika hidup mazhab malik juga mengatakan makruh yang membolehkan mana hanafi dan hambali Hanafi dan Hanbali membolehkan kata mereka Tuzbahul udhhiyah an mayyit dibolehkan berkurban di atas nama mayat wa yuf'alu biha ka an hayyin min at-tasadduq wal akl hukumnya sama dengan hukum uh, orang hidup menyembelih artinya boleh dibagi ke tiga model tadi wal ajru lil mayyit mayat mendapatkan pahala yeah, uh, dari kurban yang telah dilakukan oleh orang yang melaksanakannya jadi dua mazhab mengatakan boleh, dua mazhab mengatakan tidak boleh, satu haram, satu makruh. Yang mengharamkan adalah syafi'i. Tidak sah kurban. Ya. Baik. Panjang cerita ini, Pak. Kita sambung di pertemuan yang akan datang. Masih ada waktu sambil menunggu waktu salat. Sekitar 10 minit. Ya. Silakan, Bapak. Ya, silakan, Pak Ketua. warahmatullahi wabarakatuh. Dan, e, dan sebagian yang suka-suka oleh pengurban. Nah, kemudian kalaupun panitia ingin memasak daging pemerintah itu, maka harus meminta izin pada yang pemerintah. Kalau pemerintah menjadi lima orang, nah, kalau ada rumbu misalnya e, 10 ekor, berarti apakah memang kita harus kumpulkan ke semuanya atau cukup diwakilkan saja? karena pengalaman dia tahun lalu ada yang tak datang kelompoknya sehingga kita tidak ambil dari kelompok itu satu yang kedua menyangkut dengan kulit lumo nah ukur kulit lumo nya kita perlu kemudian kainnya kacau untuk dibuatkan sama atau kacang kacang kulitnya tapi yang tak bagi lo nah, jadi sempat juga terjadi eh, tentang kulit rumah apa apa yang Atau kena, tajuk paling nanti di komplek Jadi mohon pencerahan Sehingga ketika panitia bekerja pada pihak uh, Tetap dia Roll of the game Jadi menang, uh, terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam <tabuk> warahmatullahi wabarakatuh Saya jawab dulu Pak ini Karena nanti kalau ada pertanyaan lain Saya teringat jawaban, tidak teringat pertanyaan Ya, kan ada dua buah pertanyaan kan? Kita jawab dulu yang pertama, apakah semua pemilik kurban harus hadir ketika dia bersyarikat pada satu lembu, kita ingin minta izin, boleh enggak kita makan-makan? Makan? Sebenarnya begitu sebenarnya. Namun teknisnya di lapangan, setiap satu kelompok dari tujuh orang yang bersyarikat ini tentukan ketuanya. Jadi ketua ini yang yang berkomunikasi dengan dengan enam orang yang lain. Jadi waktu dimusyawarahkan dengan panitia sebagai pelaksana, kalau sudah ada ketua, maka ketua ini dianggap perwakilan dari enam orang yang lain. Itu dibolehkan, tidak mesti semua hadir. Namun syaratnya dari awal, jadi ada ketua, karena semua koordinir nanti ketua ini yang bilang ke enam orang kibar, jut lagi -lain. misal. Oh ada satu orang mereka hanjut, itu hak dia. Hak dia mengatakan hanjut, misal, ya, karena dia mungkin mau bagi-bagi. Untuk uh, uh, pamannya atau apa. Jadi yang hak dia saja yang kita tidak ganggu. Eh, kalau seandainya kita jadikan tujuh tumpuk, hak dia yang jangan kita ganggu. Nah, seandainya begitu, pak. kan? Jadi intinya adalah sebenarnya semua pemilik kurban harus dimintai izin. Kalau tidak mungkin, karena tidak hadir, maka berlakukan ketua kelompok dalam satu lembu tadi. Biar mudah dijadik dikor dinier. Yang penting intinya apa, pak? asal sudah terdengar izin baik melalui isyarat Bergahli. ada model kita tanya begini kan orang macam-macam kibang jit tacok pacut ke alah menyampih katanya ke kepaju juga kata itu isyarat boleh nah, itu isyarat boleh atau ada yang mengatakan kenapa ada yang geli lagi nah, itu isyarat boleh, yang yang nah, itu isyarat boleh. orang tergantung macam-macam ada yang tak jawab-jawab itu berarti boleh jid, dia diam macam apa kata salah satu kaedah as-sukut ya dulu ala ridha diam itu menunjukkan keridaan sebab kalau enggak boleh dia marah oh anjir anjir itu berarti dia enggak boleh kalau diam saja boleh makanya jangan diam ya? ha, jadi karena itu koordinir di lapangan begitu caranya apa yang kedua yang kedua yang kedua boleh bolehkah menjual kulit binatang kurban Rasulullah mengatakan man ba'a jilda udhiyati fala udhiyah talahu barang siapa yang menjual kulit dari binatang kurbannya tidak sah kurbannya fala udhiyah talahu enggak dianggap kurban itu nah ha? jadi siapa yang enggak boleh menjual kulit pemilik kurban atau dia menyuruh orang lain menjual pokoknya dengan dengan seizin si dia apapun baik dia jual sendiri atau dia suruh orang atau dengan izin dia enggak boleh jual kulit binatang kurban yang boleh bagaimana memanfaatkannya. Jadi enggak dijual. Makanya ada hadis Aisyah nanti di depan ada hadis dari Aisyah. Aisyah menjadikan kulit binatang kurban untuk alas seperti permadani. Nah, jadi gepeto, gesamak, genyan. jadi sudah tempat keset, jadi keset. jadi boleh. bagaimana kalau kita tek-tek, tek-tek jadikan kerupuk? Ah itu boleh. Oh bagaimana kalau terlalu banyak kulit? Kamu tumpuk kulit yang jangan dijual. Kasih saja kepada penyembelih, tapi tidak dianggap bahagian ongkos. Jangan, enggak boleh memberi ongkos dari daging, dari bahagian daging, enggak boleh. Nah, jadi kalau mau kasih ke penyembelih juga boleh. Eh? Satu-satunya yang ada fatwa, yang ada fatwa, ketika kulit kurban terlalu banyak. Eh? Jadi sudah ada yang minta beli itu. Terutama kita diutamakan memberi daripada jual beri. Kasih saya ah, kacok jucuk juhanapuk, ju, jucuk. Mungkin ada orang yang berjasa pak Ya, eh, di antara panitia kan enggak dapat apa-apa cuma makan siang itu contohnya. Kan? Ah, kasih ke panitia dimanfaatkan oleh panitia, terserah membuat apa. Nah, itu itu pertama. Tapi saya pernah baca fatwa yang menyebutkan kalau seandainya sudah takut mubazir terbuang-buang, sudah enggak ada yang mau memanfaatkan, tapi ada yang minta beli dibolehkan dijual dengan syarat hasilnya kembalikan kepada fakir miskin bukan kepanitiaan kepada fakir miskin itu kalau dijual jadi kembalinya ke sana hasilnya itu kalau takut mubazir enggak ada yang memanfaatkan nah itu baru kondisi yang pernah saya baca baru boleh dijual intinya enggak boleh menjual kulit dari binatang kurban ya eh? enggak boleh dijual dan enggak boleh dijadikan sebagai ongkos karena nanti ada yang model kasih ke penyembelih hanya kulit kacau kekah Bunuh ongkoh Sembelih pada dua ratuh lima puluh ribu dengan kulitnya Jadi kamu bayar satu lima puluh Itu juga haram enggak boleh eh? Baik Kira-kira begitu Silakan Pak Salamat Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam uh, Pemilik korban Berada katakanlah di Jakarta dia tidak tahu bagaimana proses perubahan dan sebagainya dia tidak ada dia kirimkan uang ke ke kita setelah itu kita beli daging kita beli kambing kita kurban sudah sah kurban yang sah terima kasih salam sejahtera salam ini pak ada orang kerja di luar kirim kambingnya ke kita untuk dikurbankan di sini itu permasalahan itu dibicarakan oleh para ulama tentang memindahkan kurban dari tempat kita tinggal saya bacakan fatwa-fatwa uh, ijtihadnya ulama-ulama mazhab amma nakluha ila baladin akhar hukum memindahkan kurban ke tempat lain ne eh? faqala al-hanafiyah berkata mazhab hanafi yukrahu nakluha zakat min baladin ila baladin ila ayyan ila qarabatihi aw ila qaumin hum ahwaj ilaiha min ahli baladihi makruh hukumnya memindahkan kurban dari tempat duduknya, tempat domisilinya si orang berkorban ke negara lain atau ke tempat lain. Ya, ini yang dimaksud pernegara, balad itu negara. Kecuali ada sanak keluarganya yang miskin dan lebih membutuhkan dibanding tempat yang dia duduk. Itu dalam mazhab Hanafi. Jadi alasannya satu baru boleh. Ketika orang miskin dipanggoi sudah terkafir dan di kampung kita besar di Aceh Selatan misalkan kan ha, enggak ada orang korban miskin-miskin sebenarnya contoh enggak ada orang korban dan kita satu-satunya PNS di kampung itu itu pun nyogok kan ha, maksudnya keadaan yang <laughs> satu-satunya besar <misal> PNS kan? <laughs> jadi Akhirnya orang-orang di kampung sana itu sudah bertanya-tanya, eh, eh, tanya, ditanya satu-satunya kita kita tanya dia apa leh Diana aku kurban, ha, biasa aja nak kurban, nahana aku ke kurban kita nyowo. Oh. Jadi orang kampung berharap-harap dari apa leh dia tidak tahu apa leh sudah sibuk jualan, sati. jualan sati, sati. Kan? Jadi di saat seperti itu baru boleh. Jadi pertimbangannya di sini sudah orang miskin sudah tercover. Sedangkan keluarga kita, keluarga besar di sana enggak ada yang kurban kecuali kita. Di situ baru boleh memindahkannya. Kalau itu tidak terbatas tempat. Nah, itu baru pasangan mazhab Hanafi. Kemudian waqal al-Malikiyah berkata mazhab Malik. Wala yajuzu naqluha ila masafati qasrin faaksar aktsar illa ay yakuna ahl zalika al-mawdi' ashadd hajatan min ahli mahall al-wujub. Nah, jadi kata mazhab Malik makruh. Ya. Oh bukan makruh, enggak boleh. Enggak boleh. Ila yajuzu memindahkan kurban melebihi jarak boleh kasar salat berapa jarak kasar salat 90 km Mazhab Malik mengatakan tidak boleh pindahkan kurban melebihi jarak 90 km kalau ke Biren, ok, boleh kalau ke Pantun, masih dapat ke Sigli, tidak boleh ke Bandar, apa lagi? ke Medan, apa lagi? Aceh Timur, tidak boleh nah, ini bukan makruh lagi kalau Mazhab Malik, langsung tidak boleh kecuali sama alasannya seperti Mazhab Hanafi. Ha, ya, karena miskin tadi. Ya, di sini ramai, di sana enggak ada kecuali kita. Ha, itu baru boleh. Alasannya itu juga. Kemudian mazhab Syafi'i. Ya. Berkata mazhab wa al-Hanafiyah wa Syafi'iyah. Berkata mazhab Syafi'i dan Hambali, yajuzu naqluha li aqalli min masafatil qasr. Kurban itu hanya boleh dipindahkan jarak di bawah 90 km di bawah 90 km seperti disebutkan tadi okey minal balad allazi qama fil mal dari tempat orang itu berdomisili wa yuhramu naqluha ka zakat ila masafatil qasar haram ha, kalau Syafi'i dan Hambali langsung mengatakan haram memindahkan kurban ya melebihi jarak qasar salat seperti hukum memindahkan zakat ka zakat jadi di sini cerita tentang kirim uang itu artinya memindahkan eh, enggak boleh tapi alasannya sama apa walaupun enggak enggak disebutkan di sini tapi alasannya sama ketika darurat seperti tadi itu mazhab Syafi'i pun boleh dalam kitab-kitab Syafi'i khusus eh, tentang masalah kurban alasannya sama itu yang membolehkan selain daripada itu di mana kita duduk di situ kita kurban ya eh, di situ kurban areanya Ya, 90 kilometer itu maksudnya. 90 kilometer itu, terserah. Ha, begitu. Jadi, jangan pindah-pindahkan korban. Oh, anak kita kerja di Jepang. Di Jepang, orang kafir semua. Buddha, Sinto. Kalau dikasih ke sana, tidak mencapai target korban. karena orang miskinnya, orang miskin kafir. Memang tidak disuruh beri ke orang kafir korban itu. Walaupun ada yang mengatakan boleh. Ya maka bolehkah mengirim? Ah itu sudah darurat juga. Artinya dibolehkan kondisinya sudah darurat. Enggak ada orang Islam di saat itu. Tapi kalau ada orang miskin di sana yang Islam, utamakan di sana. Baik, ada lain Pak? 5 menit lagi. Silakan Pak Nasir. Ya. Yeah. Bagaimana hukumnya seandainya panitia tidak me meminta izin, jadi panitia yang menentukan berapa tumpuk ini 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 untuk siapa untuk siapa kupon dibagi segala macam. Nah, ini sebenarnya uh, tergantung kondisi, bang. Kalau seandainya si pemilik kurban sudah tahu tiap tahun begitu kejadian kalau dibagi, otomatis dengan dia memberi ke panitia itu menunjukkan dia rida di atas keputusan panitia. Sudah tahu memang begitu. Ha, makanya kan ada kan pembicaraan di rumah mano. Yang menyuruh tajuk um Nasah, yang ketanyo hanya tajuk bandu kata si isteri, Kenapa apa pua menan kedih." Ha, biar rata semua orang. Makanya panitia sah melakukan itu walaupun tidak lagi bertanya ulang. Ha, dengan keridaan itu. Nah, ha, ha, jadi kalau orang-orang yang baru, baru nampak ni, baru tinggal di sini, dia belum tahu kebiasaan. Ha, itu perlu dijelaskan, Pak. Ini begini nanti pembagiannya. Namun panitia yang tidak boleh diambil hak untuk makan si pemilik. Karena Allah suruh makan, fakulu minha. Makanlah. Artinya si pemilik kurban harus ada jatah yang dia untuk makan sendiri. Eh, kecuali dia menyedekahkan, tapi tidak baik. Enggak semua sedekah itu baik. Di kurban malah melanggar baik apa? Karena melawan melawan apa permintaan Allah. Allah suruh makan. Maksud Allah suruh makan, rasakanlah nikmatku yang selama ini ku beri kepadamu. Makanlah daging sapi yang ku hidupkan untukmu. Nah, jadi bertambah-tambah rasa rasa takjub kita kepada kekuasaan Allah. Maka fakulu minha kata Allah, makan. Jadi enggak bagus pemilik kurban mengatakan, "Sudah ke kami enggak usah mikir, kasih aja ke fakir miskin." Tujuannya baik, tapi agak ngeut di ujung. Ha? ha agak ngeut di ujung. Jadi agak bangang-bangang sedikit kerana enggak pernah ikut pengajian kayak gitu. Suruh makan, ha, panitia harus kasih. Walaupun satu tumpuk. Yang itu tergantung keridaan pemilik. Kata pemilik kamu satu tumpuk benda gaji. Ana Ha, jadi semua tergantung keridaan pemilik daripada dasarnya. Jadi enggak masalah masalah panitia. Tapi kalau panitia membawa pulang untuk dirinya sendiri boleh dengan syarat termasuk bahagian sepertiga yang suka-suka tadi, itu pun keridhaan pemilik. Pokoknya keridhaan pemilik itu terbaca ketika transaksi juga. Nah, ini sudah kasih ke panitia, berarti dia reda di atas keputusan panitia. Tapi tetap harus ada bahagian yang dibawa pulang oleh pemilik kurban. Oh, sebenarnya contoh lain sudah begini, ini kasus nih. Rupanya pemilik kurban pingin ngotot, pokoknya kelong seperti seperle. Kata pemilik kurban. Anjir kurung bacul nih. Eh, alihnya seperti itu untuk long sheet. Lo nak bagi ke apa aku? Ha, kata dia. Apa aku tu nama paman dia. Dipanggil apa aku? Hmm, dia mau bilang pokoknya sepertiga untuk kami, sepertiga saya mau bagi bagi sendiri. Yang sepertiga menteng ke rohnya. Ha, yang model-model begini, panitia tinggal bilang kak koh roh ke rumah ke. Ha, <laughs> ha kayak itu dia bilang sudah tahu kami kerjanya kayak gini bawa ke sini boleh enggak sembelih di belakang rumah sendiri Pak boleh enggak ada enggak wajib bawa ke menasar cuma kalau dibawa ke menasar distribusi kepada fakir miskin lebih merata kalau kita masing-masing sembelih di belakang rumah sendiri yang kita kasih miskin-miskin itu aja kita suka sama miskin itu karena dia rajin ambil sampah kita tiap hari dibuang ke jalan itu kan begitu kan Pak oh jalannya nak. Ya, yang Pak nian jalannya peh -peh -peh -peh, tak apa buka pamlet apa Pak Ya, eh, itu jalan itu harus buat pamflet tu. Yang tempat pembuangan sampah tu jangan sampai berlanjut. Ha, tulis saja pamflet sedikit apa? Ha? Kalau eh, dengar apa? Makan aku lama pamflet. Eh, eh, Nuk tulis berkerang macam yang buang sampah di sini hari ini dia tinggal terakhir di komplek ini. Ah ha, misal atau nyawanya akan tercabut nanti malam. Misal mungkin aman lah. Ha, atau beri denda. Ha, kalau enggak kalau enggak ada peringatan pak itu hancur tempat kita itu. Nah eh, itu bisa hancur. Makanya buat pamflet yang ini sekali lah. Dah. A ha, long-long apa bunuh masalah pamflet pun masalah apa roh bunuh. Ha, ah, jadi kalau yang enggak terima dengan uh, proses yang sudah terbiasa oleh panitia, boleh sembelih sendiri. Jangan udah kasih lalu ribut sama panitia. Kau gara mendang. Ha, cuma kekurangannya itu, kita kasihnya ke orang miskin itu-itu karena dia salat, dia dia bagus sama kita. Akhirnya bertumpuk daging kurban ke dia semua. Miskin yang lain enggak dapat. Makanya orang miskin enggak mau ke musala gara-gara itu. Jadi, yang kemasalahan si miskin yang dapat-dapat itu aja Zakat juga dia, kurban juga dia. Nah, itu manfaat kasih bersama. Pak, ya? Jadi, boleh. Panitia boleh bawa pulang jatah seperti jatah orang lain. Iaitu jatah punya suka-sukanya milik si orang yang kurban. Terakhir, Pak Ustaz. Oh, ada dua roda. Apa Ustaz, elek? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pemukulan ruang itu bervariasi Kalau staf mungkin 1 juta Naik ke kepala bidang mungkin 2 juta Sampai ke tingkat sektor Lalu kumpulan ruang itu katanya untuk berapa Setelah terkumpul, terbelilah Tunggu ada 10 hari Jadi apakah itu termasuk dalam kategori Orang yang bergantung Maklum dalam tukar ini sama halnya di sekolah, Baik. Eh, misalnya bapak itu sudah beberapa tahun mengumpulkan sedekah dari anak-anak dengan alasan bahawa nanti terkumpul lalu membuat berubah. Memang setiap tahun itu disuling satu atau dua hari. Baik. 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 Terima kasih banyak Ustaz. korban uh, kurban itu proseduralnya ditentukan oleh Allah. Satu kambing untuk satu orang. Boleh bersyarikat maksimal tujuh orang pada satu sapi, sepuluh orang pada satu unta. Eh? Nah, melebihi daripada itu, langsung tidak sah kurban. Jadi kalau satu kantor kumpul uang sejuta-sejuta, untuk beli satu lembu ada di kantor itu ada 50 pegawai 50 juta beli beberapa lembu kalau dihitung-hitung enggak cukup tujuh orang di atas satu lembu apalagi 1 juta juta mana mungkin dapat satu lembu dengan dengan itu maka kalau kita pikir kalau satu-satu juta berarti 15 orang baru bisa beli satu lembu tidak sah kurbannya tidak dianggap kurban jadi cuma berdapat pahala sedekah kalau disedekahkan kalau sudah beli sendiri, makan sendiri, bawa pulang sendiri, itu enggak ada sedekahnya, Pak. Jadi enggak sah kurban satu sekolah, satu kantor uh, untuk menyembelih satu binatang yang tidak sesuai dengan jumlah prosedur. Apalagi kalau sempat kantor itu pakai uang kantor. Ini kurban misal dari dinas apa? Dipakai uang kantor, itu yang masuk surga kantor. Orangnya enggak masuk surga itu, Pak. Jadi begitu kita lihat di surga cuma mana kantor tu guys? Kantor wali kota. Di dalam ni ana yang ana Ha, jadi cuma kantornya aja yang masuk surga. Eh? Ha, nah, jadi tidak sah korban seperti itu. Dah. Yang terakhir, Pak Mur. Oh sebentar, Pak. Satu orang atau memang uh, uh, tidak terhitung di Ya, baik. Sudah, Pak. Ya. <laughs> kurban dalam rukun kurban itu tidak disebutkan wajib adanya sirah. Berbeza dengan zakat, berbeza dengan uh, apa yang sifatnya jual beli, eh? Ada akad. Dalam kurban tidak disyaratkan akad. Jadi wakalah kepada panitia mau dilafazkan boleh tidak dilafazkan juga boleh bawa kambing Nyempat ba kambing domba, ba nuruh juga lewat arwah itu sudah dianggap bahagian daripada uh, penyerahan uh, jadi tidak wajib ada bahasa khusus dipegang tangan panitia lalu mengatakan telah kuserahkan kurbanku untuk tahun ini dua rakaat menghadap kiblat kerana Allah taala tidak tidak perlu begitu Pak hana bahasanya kerana tidak disyaratkan adanya sirah akad dalam itu nanti panitia waktu beli kurban ada situ baru berlaku akad kerana terjadi jual ber, jual beli ya, yeah, terjadi jual beli. Nah, begitu. Uh, jadi sah boleh Pak bawa saja juk peng panitia nyempat urusan awak ron yang sah, mandum sah, ya. Yeah. Berikutnya yang terakhir Pak, ini terakhir, jangan lagi yang lain Pak, karena kasihan ini yang mau masuk kerja yang PNS PNS, nah yang tak mau urus Sabtu mungkin kan. Uh, kita cukupkan. Terakhir Pak, silakan. Assalamualaikum Zakat Mm-hmm. zakat fitrah walaupun ini sudah lewat mungkin ini pertanyaan untuk zakat fitrah tahun depan Baik. Kalau zakat fitrah pak singkatnya begini, di mana badan kita berada semenjak malam hari raya, disitulah disunahkan zakat fitrah. Nah, di mana badan kita jadi kalau rencana hari raya di Zikli, kita belum pulang, boleh diwakilahkan, diwakilahkan untuk dibayarkan zakat fitrah karena kita rencananya badan kita berada di di sana ketika hari raya. Nah, itu lebih utama. Zakat fitrah di mana badan? Ya, kalau zakat harta di mana munculnya harta? Nah, itu singkatnya. Kemudian kurban di, kita mau berhari raya di kampung misalnya. Nah, di mana kita kurban? Kurban itu di mana munculnya harta? Sama seperti zakat harta. Bukan di mana kita berhari raya. Kita murid raya di kampung. Kita tinggal di Panggoy. Uang itu muncul selama ini di mana? Di Panggoy. Eh munculnya selama ini uang itu kita kerja di sini, pulang ke sini, maka di sinilah disuruh untuk berkorban. M Maksudnya Panggoy itu enggak mesti di karena kan areanya tadi 90 itu enggak ada masalah. Di bawah 90 km enggak ada masalah. Pokoknya area yang dekat. Saya tinggal di atas, masuk ke Menasa Hulu. Bolehkah saya kasih kurban ke sini? Boleh itu masih berapa kilometer cuma cuma sekilo saja waktu cuma kan jadi boleh kalau saya kasih cuma enggak pernah saya kasih itu ya itu aja yang jadi masalah saya enggak pernah kasih tapi panitia selalu kasih ke saya nah ini kemuliaan panitia ya begitu dan itu mohon diteruskan tiap tahun begitu ya baik kira-kira menan kita cukupkan semoga yang hadir Allah telah catatkan pahala dan semoga Allah Subhanahu taala mengumpulkan kita kembali di dalam surganya amin ya rabbal alamin subhanakallahumma bihamdik asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh